Tsɛ Nyɔŋmɔ ee, ji mɔ ni baanyɛ ale. Akɛ mi aya ee, naa ŋmɛ mi sɛkɛ. Awusani yɛ mɔbɔ wa. Mɔ ni bɛ mɔ ko hu nakai nɔ. Gbɛfaŋ lɔ ni yɛ mɔbɔ wa. Mɔ ni bɛ mɔ ko hu nakai nɔ. Awusani yɛ mɔbɔ wa. Mɔ ni bɛ mɔ ko hu nakai nɔ. Gbɛfaŋ lɔ ni yɛ mɔbɔ wa. Mɔ ni bɛ mɔ ko hu nakai nɔ. Awusa ji mi nyɛka kɛ mi aya. Akɛ mi aya naa ŋmɛ mi sɛkɛ. Awusa ji mi ni akɛ mi aya ni aŋmɛ misɛkɛ. Shikome ekoŋŋ Omashi Radio, wɔkɛɛ mɛni ja oya lɔgɔ. Namɔ baale tɔlɛ ni etɔ wɔ nɛɛ? Etɔ wɔ lolo. Shi wɔheɔ wɔyeɔ akɛ fioo, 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 fioo. Ni wɔbaatsɔ naa, ni ebaaye emuu. Shikome ekoŋŋ Omashi Radio, wɔkɛɛ mɛni ja oya lɔgɔ. Migbɛi ji Nii Tetteh Lartey. Wɔnyɛmi tsɛ mi Nii Bongo. Wɔhe nyɛ fɛɛ awaawaa atuu kɛmiiba nifeemɔ nɔ ekoŋŋ fɛfɛo, fɛfɛo, fɛfɛo. Omashi Radio coming to you live from the heart of the city. Wɔkɛɛ mɛni Ga Mashi. Wɔjɛ Mashi lɛ mli. Wɔba kɛha Ga kɛ Ga Adaŋme akutsei fɛɛ. Shikome ekoŋŋ wɔhe nyɛ fɛɛ awaawaa atuu. Mrs Ruby Ayi, ole akɛ shi obahe osɛɛ momo, obashɛ momo. Kɛ agbɛnɛ lɛ hu, minyɛmi ni ji Richard Okai, lɛ hu ebashɛ shi. Flavia ni ekwɛ wɔ kɛjɛ Kenya. Kɛ wɔhe mɔ fɛɛ mɔ awaawaa atuu shikome ekoŋŋ Omashi Radio, wɔkɛɛ ja oya lɔgɔ. Bɛ hewalɛ wiemɔ ni wɔkɛbaa nyɛgbɛ nɔ daa kɛ daa ji make hay when the sun shines. Nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ, feemɔ lɛ fioo, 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 fioo. Ebaaye emuu gbi kome. Ŋmɛnɛ, on the 11th of May, ni ji 2022. Ŋmɛnɛ Shɔ, Niimɛi aShɔ, Naamɛi aShɔ. Wɔmiida Nuŋtsɔ lɛ shi shikome ekoŋŋ akɛ ekɛke wɔ. Wɔbana wɔhe fɛfɛo, fɛfɛo yɛ shia. Omashi Radio, wɔkɛɛ mɛni ja oya lɔgɔ. Nakai. Maŋ mli ejɔ. Maŋ mli ejɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, kɛ nyɛbaana. Fɛɛ kɛ fɛɛ, adu ŋmaa. Ni ji Gamɛi akusum. Gamɛi akusum ni wɔfeɔ. Kɛ afee nɛkɛ kusum nɛɛ pɛ, bɛ wɔmiikpa Hɔmɔwɔ gbɛ. Enɛ ha ni wɔkaiɔ be ko ni eho lɛ, hɔmɔ ni je wɔ kɛjɛ he ni wɔjɛ kɛba. Ni wɔbashɛ, ni kɛbashi he ni wɔbashɛ. No hewɔ, kɛ we hoot at hunger. Kɛ eshɛ nakai be lɛ pɛ, wɔsumɔɔ ni wɔwa hɔmɔ yi. Ni wɔduɔ kɔŋ ni wɔhiɛ kɛba. Ona akɛ bɛ niyenii ni wɔhiɛ, aloo kɔŋ ni wɔhiɛ, efaaa. Bɛ nɔ ni eshwɛ esa ni anyɛ aba yi. Ebala akɛ esa ni anyɛ akɛwo shikpɔŋ ni enyɛ ekwɛ. Enyɛ ekwɛ jogbaŋŋ ni niyenii aba ni aye. Nakai nɔŋŋ, Omashi Radio wɔkɛɛ ja oya lɔgɔ. Kasaji lɛ pii. Be kpakpa mli lɛ, ebaaba nyɛgbɛ nɔ jogbaŋŋ. Omashi Radio wɔkɛɛ ja oya lɔgɔ. Wɔbaakwɛ koni wɔkɛ nifeemɔ aba nyɛgbɛ nɔ. Shi moŋ lɛ wɔbaahɔɔ nii fioo ni wɔba. Bɛ jɛmɛ Jenny's Pizza. You can buy a pizza from Jenny's Pizza at 50% discount. That's the Chempe promotion. You can buy at half price from 12 to 6 p.m. This and every Monday and Thursday. Nɔ ni etsɔɔ nɔ ji, pizza kɛ ohe, kɛ ebaaja oshika mli enyɔ. Ebaakɔ fã koni bo hu okɔ fã. Jenny's Pizza. Obaanyɛ otswa amɛyibɔ nɛɛ nɔ ni ji 0268 595 222. 0268 595 222. Obaanyɛ ona amɛ Akukɔ Foto Roundabout, ni ji Dansoman, Accra Airport, Accra. Ni ji Weija Junction, White Cross, no hu Accra. Kɛ Konongo yɛ Kumasi niiamli. Aprade Junction yɛ Kumasi niiamli. Agbɛnɛ hu Trede Junction. Kɛ Nsutem, no lɛ eko kroko kwraa ni agbele. Jɛi fɛo naakpa. Jenny's Pizza. Bo hu obaanyɛ otsi obɛŋkɛ. Ni okwɛ bɔ ni pizza yaa lɛ. Amɛkɛɛ mɛni, Chempe oo, Chempe. Jɛmɛ nɔŋŋ. Bɛ The Gym Boxing and Fitness Gym. Daa nɛɛ miwieɔ akɛ bianɛ maŋ mli eba gbeyei. Kɛ ohiɛ, blɔfo tsɛɔ nɔ ko self defense. Esa ni onyɛ okase bɔ ni abaafee ni obaabo afabaŋ be fɛɛ be. Kɛ ohiɛ maŋ mli, obaanyɛ otsi obɛŋkɛ The Gym Boxing and Fitness Gym. Kɛ otaoɔ okase atswɛlɛ fɔŋ aloo otaoɔ ogbɔle okpaa mli, obaanyɛ otswa amɛyibɔ nɛɛ nɔ, 0545 193 289. Obaanyɛ ona amɛ Osikan Park lɛ nɔ, ni ji behind Enterprise Insurance, yɛ High Street lɛ nɔ. The Gym Boxing and Fitness Gym. Nakai. Kɛ o training ta, kɛ ojɛ shikpɔŋ esa ni oya ŋwɛi, obaakɔ steps lɛ, o gym lɛ teŋ nɔ. Obaana The Gym Bar and Restaurant. Kɛ oya training ta, oya exercise ta, oya gbɔle okpaa mli ta, esa ni obatao nu kpakpa, aloo dãa kpakpa ko ni onu, kɛ niyenii kpakpa ko ni oye. Kɛ okɔ ŋwɛi nɔ, obaana The Gym Bar and Restaurant. Efeɔ jollof rice, aloo obaana nɔ ko tamɔ fried rice and chicken, plain rice, spring rolls. Efeɔ fried yam and chicken, all kinds of drinks. Kɛ oba, kaashe gbeyei kwraa, bo fɛɛ ko ni ohiɛ, obaana nɔ ko oye ni onu nɔ ko fine dani oshi jɛi. Amɛyɛ the same building with The Gym Boxing and Fitness Gym, Osikan Park lɛ nɔ. Obaanyɛ otswa amɛ 0574 94 7005. 0574 94 7005. The Gym Bar and Restaurant. Amɛkɛɛ mɛni, obaana olilɛi. Lɛɛlɛŋ obaana olilɛi shikome ekoŋŋ. Wɔlɔgɔ wɔba. Omashi Radio wɔkɛɛ mɛni, ja oya lɔgɔ. Wɔlɔgɔ wɔba. Eni wɔshɛ. Dog hu ebashɛ. Wɔtsɛŋ tsɛŋ wɔkɛ nifeemɔ baaba nyɛgbɛ nɔ fɛfɛo, fɛfɛo, fɛfɛo. Shi moŋ, mi wish mi diɛŋtsɛ mi brother ni ji Ernest Anson happy belated birthday. Nyɛ ji ofɔmɔ gbi. Kɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Oshwi fɛɛ ni oshwiɔ, eba mli pɛpɛɛpɛ eha bo. Omashi Radio wɔkɛɛ ja oya lɔgɔ. Ŋmɛnɛ yitso ni wɔbaawie ji, aloo oti ni wɔbaakwɛ ji, the adverse effect of negligence on our life, health and wealth. The adverse effect of negligence on our life, health and wealth. Esa akɛ shi, nɔ ni esa akɛ ofee lɛ, kɛ fɛɛ ofeee, aloo esa akɛ shi nibii komɛi, obaakwɛ nɔ jogbaŋŋ. Shi bei pii lɛ, awerɛfi, ehiɛnɔkpamɔ. Kɛji awerɛfi jio, hiɛnɔkpamɔ hu jio, ehaa ni ebaa lɛ nakai. Ŋmɛnɛ Dog ebashɛ, wɔbaale fɛɛ. Omashi Radio, wɔkɛɛ coming to you live from the heart of the city. Nyɛkatsia nyɛhe kwraa. Mɔ fɛɛ mɔ ni eba fata wɔhe lɛ, wɔhe nyɛ fɛɛ awa awa atuu shikome ekoŋŋ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ kɛ he fɛɛ nyɛnaa lɛ, nyɛkɛbua nifeemɔ nɛɛ. Dog. Dog. Yes, hello. Nii Bongo, ofainɛ, Dog. Biɛ fɛɛ. Biɛ, biɛ jogbaŋŋ. Mina akɛ oba lɛ in grand, grand style. Oh, wɔmiida Nyɔŋmɔ shi bɛ for some time now, wɔnako wɔ viewers, wɔ viewers nako wɔ. Shi amɛmiitsɛ amɛ like shi during the fasting period, I mean, wɔja Nyɔŋmɔ saŋŋ, wɔtsu nitsumɔ kpakpa saŋŋ, wɔ jɔɔmɔ ni wɔna, esa ni wɔkɛba koni wɔkɛ wɔ audience kɛ wɔ viewers aba share. Nakai. Ona, because sharing lɛ, nɔ good character ni, ona. It's a good conduct to share. Kɛji ofee fasting 1 month, ni ona jɔɔmɔ ko lɛ, aloo nilee ko yɛ mli lɛ, aloo teemɔ mli sane ko yɛ fasting lɛ mli, no, okwɛ revelation ko eje kpo. Aloo akwankyerɛ aloo amɛtsɛɔ lɛ. Direction ko eje kpo, esa ni at least onyɛ okɛ viewers kɛ onyɛmimɛi aba share kɛfee fɛo. Table lɛ fɛɛ, miiŋa nyɛ fɛɛ, miiha mɔ fɛɛ mɔ Eid Mubarak. Nakai. Sallah mli jɔɔmɔ fɛɛ akua ni na nyɛ. Nakai. Fasting ni wɔfee fɛɛ, emli jɔɔmɔ akua ni na nyɛ. Amen. Nibii kpakpai ni wɔbi Nyɔŋmɔ fɛɛ, nakai nibii kpakpai akua ni na wɔ viewers fɛɛ. Akɛ amɛ nɔ amɛkɛ wɔ share biɛ, kɛji wɔmiifee wɔ program nɛɛ, wɔ Nyɔŋmɔ ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Amen. Agbɛnɛ Nii Gonti ajɔɔ lɛ hu, wɔmiibi Nyɔŋmɔ jɔɔmɔ wɔha lɛ. Fasting mli blessing akua ni na lɛ hu. Fasting mli blessing akua ni na wɔ Nii Bongo ni ji mɔ ni host mi yɛ biɛ nɛɛ, mi host, Nyɔŋmɔ aha ni nɛkɛ fasting mli blessing akua ni na lɛ. Agbɛnɛ wɔnyɛmi nuu Nii Laryea, wɔ technical producer. Nakai. Lɛ hu wɔ fasting mli blessing akua ni na lɛ. Agbɛnɛ wɔ Ghana maŋ fɛɛ lɛ hu, wɔ fasting mli blessing ani na Ghanabii fɛɛ kɛ wɔ Ghana, wɔ hiɛnyiɛlɔi fɛɛ, fasting mli blessing akua ni na wɔ Ghana. Mɛi ni yɔɔ je lɛ mli fɛɛ lɛ hu, fasting mli blessing akua ni na amɛ. Koni wɔ hu wɔya nɔ daa nɛɛ. On this note, miiŋa mɔ fɛɛ mɔ good afternoon and assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amen, amen. Dog, nɔ ni ofeɔ, ehu hia waa, oha ŋkwɛ mi sisi rubi aye mi bafu bo. Ejaakɛ shi Sallah, okome too ni. ofee nii nɛɛ, shi nɔ ko fiteko. Shi, Doc, kɛ eba hiɛ, wɔ wish yei fɛɛ happy belated Mother's Day. Oh, yes, Mother's Day lɛ hu, ewɔ jɔɔmɔ nɔ waa, wɔhiɛ kpako nɔ, ejaakɛ shi mamimɛi, amɛ play greater role yɛ wɔ life mli waa. Kɛjɛ be ni afɔ wɔ kɛta be ni wɔda fɛɛ, up to today. From generation to generation, mothers are doing so well. And we will never forget our mothers in anything we do. Oh, happy Mother's Day until thy kingdom come, wɔmiibi ni wɔ blessing wɔha all mothers, from the first to the last mother. Nakai, nakai. No, ajɔɔ mamimɛi fɛɛ. Doc, bɛ wɔbaaje wɔnifeemɔ shishi. Ŋmɛnɛ wɔmiitao wɔkwɛ negligence, the failure to, you know, take care of something ni osumɔɔ, mina akɛ, kɛji hiɛnɔkpamɔ ni haa ni eba jio, ŋmɛnɛ wɔbaanyɛ wɔle. Well, when you talk about negligence, efeɔ akɛ je lɛ mli kɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ obaaya hiɛ jio, oya hiɛ yɛ o life mli, it will depend on how careful oyɔɔ ni baa ni oya hiɛ yɛ ojeŋ shihilɛ mli. Aloo kɛji oyɛ negligent, be no lɛ wɔɔkpe sɛɛ daa nɛɛ. Kɛ nɔ ni esa ni ofee at the appropriate time, ofeee. First of all, wɔkwɛ akɛ mɛni ji the definition of negligence. Nakai. Ni tamɔ nɔ ni wɔle, negligence, akɛ is a failure to take proper care of something. Ona. Ona, it's a failure to take proper care over something. Ni kɛ akɛɛ failure, mɔ ko sumɔɔɔ failure. Ona, mɔ ko mɔ ko kwraa sumɔɔɔ ni e-fail yɛ jeŋ shihilɛ mli. Mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ ni e-pass. Ona, ni e-progress, ni e-develop yɛ life mli. Shi wɔbaabi akɛ mɛni hewɔ bei pii lɛ wɔnɔ wɔsumɔɔɔ failure. Shi wɔfeɔ nibii ni baa ni wɔ-fail. Enɛ atsɛɔ lɛ negligence. Another example ni baa ni wɔ definition afee clear ji, for example, ona Akwadu Eto, Akwadu Eto kã eko yɛ gbɛ nɔ. Ona, on a smooth road. Akwadu Eto, kɛ akɛɛ Akwadu Eto, it's a banana skin. Ona, kɛ o-peel ota ni otsɔ fun lɛ, kɛ mɔ ko naa nɔ, ebaanyɛ trip ni e-fall. Because banana skin is very slippery. Here you go akɛ, on your way to work or on your way somewhere, ona akɛ shi banana skin lɛ a-peel ni atsɛ fun eko. Ni kɛji ale nɔ mɔ ko naa nɔ mɛni, ebaanyɛ mɛni, eshane ni egbee shi. Nakai. Instead ni esa ni okɔ yɛ jɛmɛ, okɔɔɔ yɛ jɛmɛ ni oho ni otee. Ona, enɛ atsɛɔ lɛ negligence. Nɔ ni negligence baanyɛ efee bo ji, for example, the same path ni otsɔ, aloo road ni otsɔ kɛya nitsumɔ, jɛmɛ nɔŋŋ otsɔ kɛbaa shia. Hewɔ ekolɛ ona, ni oshi Akwadu Eto ni ji banana skin lɛ jɛmɛ ni otee, ni oku osɛɛ oba, onyɛ okpa nɔ po akɛ mɛni, oshi banana skin lɛ jɛmɛ, because that time, for example, ekolɛ mɔ ko nyiɛ osɛɛ ni esa ni o-save o-life lɛ, ojo foi. Hewɔ at the time ni oshɛ ni banana skin lɛ kã, ona akɛ onyɛ okpa nɔ akɛ mɛni, banana skin kã jɛmɛ. Hewɔ mɛni ba? Ni onaa nɔ bo diɛŋtsɛ ni ogbee shi. Because mɔ ko nyiɛ osɛɛ. Ona negligence nɔ ni efee bo. Nɔ ko bibioo ni obaafee ni okɛ save mɛi komɛi life, including bo diɛŋtsɛ o-life lɛ, ni oshi oŋɔ jɛmɛ, obanaa nɔ ni bo diɛŋtsɛ ogbee shi. Hewɔ negligence lɛ nɔ ni efeɔ nɛ. Ofainɛ, efee clear fioo. Efee clear fioo. Shi, Doc, kɛ mawie nɔ ko fioo dani otsa nɔ. Bɛ minu shishinumɔ mli lɛ, negligence lɛ, ekɛ oshara ni hiɛ. Apart from oshara, okay, ekɛ nibii pii nyiɛ. For example, if you know you don't know how to drive, ona, you have to go for a driving test. Shi mɛni, o-neglect nakai aspect of driving test lɛ, ni owo tsɔne kɛyi gbɛ nɔ. Ona, obaa crash into something because oleee driving. Okay. Hewɔ instead ni esa ni mɛni, oyakɔ license ni oyakase driving lɛ, o-neglect nakai nii lɛ, negligence lɛ, eha ni oya crash car into something. Okay, ojogbaŋŋ. Hewɔ negligence lɛ, etamɔ fɔŋfeemɔ. Okay. Ona, ni kɛ okwɛ, kɛji wɔ take account of nakai manye nibii, e-affect wɔ in different areas of our life. For example, wɔkwɛ akɛ shi, kɛji, for example, esa ni oye niyenii kpakpa. Ona, ni oyeee niyenii kpakpa, te obaafee o-develop physically? Ni negligence lɛ, e-take effect from the primary level to the secondary level to the advanced level. Because kɛji ofeɔ fɔŋ, etsɔɔ osubaŋ. Nakai. Ona, ni kɛ etsɔ osubaŋ pɛ, agbɛnɛ obaafee yɛ he ni esaaa ni ofeɔ. Egbɛ secondary level lɛ. Advanced level lɛ ji, agbɛnɛ obaashwie ohiɛ shi yɛ he ni esaaa ni oshwie ohiɛ shi. Ona negligence feɔ. Okay. For example, if you are supposed to, meaning to respect someone, esa ni oha kɛkɛ bulɛ aha mɔ ko. Ona, ni okɛ bulɛ ha mɔ, mɛni baaba? E-develop good relationship okɛ mɔ teŋ. Ona nɔ ni negligence feɔ. Hewɔ bulɛ ni okɛhaa mɔ is negligence. Because it's your duty, akɛ esa ni obu mɔ ko taakɛ bɔ ni bo hu osumɔɔ ni abu bo. Ona, Love thy neighbor as you love yourself. Wɔ negligence lɛ ji, ni esa ni o-respect mɔ ko, ni o-respect-mɔ, bo hu ona respect. Eventually, mɛni efeɔ, e-build good relationship. Agbɛnɛ number two, kɛji esa ni osumɔ mɔ ko, if you're supposed to love someone and you don't love the person, what happens is that, ona, lɛ hu esumɔɔɔ bo. Wɔ negligence lɛ, ehaa ni suɔmɔ bɛ. Kɛji esa ni mɛni, o-humble oha mɔ ko, o boss. Ni esa ni o-humble oha o boss. Ni o-humble oha o boss lɛ, eventually what's gonna happen is that o boss lɛ sumɔɔɔ osane. Well, for you not to be able to humble yourself to your boss, it's negligence. Okay. Ona, for example, Mother's Day nɛɛ, kɛ for example, esa ni okɛ bulɛ ko aha omami. Ona, ni okɛ bulɛ oha omami, kɛ eshɛ Mother's Day lɛ, te baafee tɛŋŋ omami ana miishɛɛ, ni te baafee tɛŋŋ bo hu ona miishɛɛ? Mɛi fɛɛ ni ona ni eshɛ Mother's Day, ni amɛ-wish amɛmamimɛi Mother's Day, or happy Mother's Day, is because they have a good relationship with their mothers. But those who are negligent, ona, and don't show respect to their mothers, kɛ eshɛ Mother's Day, kɛ ohiɛ egbo. Kɛ mɛni okɛɛ omami? Apart from asking for forgiveness, that can also contribute to your Mother's Day gift to your mother. Ona, on Mother's Day, it's not necessary akɛ mɛni, esa ni o-present gift ko oha omami. Ona, material gift ko oha omami. But if there is a misunderstanding between you and your mom, or you've shown disrespect to your mom, which amounts to negligence, what you need to do is to fill that gap. Ona, by asking for forgiveness from your mother on Mother's Day, so that you can rebuild and reconstruct the relationship. But if you fail to do that again, then it's another amount, it's another mɛni, form of negligence, advanced form of negligence. Because agbɛnɛ omami mli baafu bo more. Or nibii ni negligence efeɔ, efa waa in our life. For example, ote shi leebi. Ona, ole akɛ esa ni oya nitsumɔ 8 o'clock. Ni 8 o'clock ji time ni mɛni, kɛ oshɛ nitsumɔ baana akɛ you are punctual. Shi 8 o'clock kɛ eshɛ nɔ, o-neglect time lɛ. Ona, o-neglect time lɛ. Be ni obaashɛ nitsumɔ ofee late. What is gonna happen? Ebaana effect on o job lɛ, onitsumɔ. At the same time lɛ, ebaana effect on your salary. No hewɔ ni wɔ topic lɛ ji the adverse effect of negligence on our life, our health, and our wealth. Because even kɛ shika tsɛ ji bo po, no ojwɛŋmɔ ji oyɛ shika, and you're not doing what you're supposed to do with the money, or oshika ni ohiɛ, that will be an act of negligence. For example, okɛɛ Kristofo nɔ ji bo, aloo Muslim ji bo, for example. Yeah? Yeah. We are giving a very good example so that it can be clear. For example, Christian ji bo, aloo Muslim ji bo. Ni oto adamɔ church. Okɛɛ miibi Nyɔŋmɔ, aloo miibi Yesu, koni eha mana shika. Ekɔkɔ gbonɔ kɛɛ, in the name of Jesus, it must happen. Now, when the money came, ona, when the money came, you forgot akɛ shi Jesus has given you rules over how you should spend your money. And the tithe and the taxes, the tax that you're supposed to pay over the money you have. Shi ni ona shika, onyɛ okpana akɛ mɛni, Jesus kɛɛ o-pay tithe. Ni ona shika, onyɛ okpana akɛ Muhammad sallallahu alaihi wasallam lɛ ekɛɛ o-pay tithe, aloo ofee sadaka, aloo ojie zakat. Ona, ni ona shika pɛ, ni begin to be selfish. Do you know what's gonna happen? The same Jesus that you ask for that money, ona, ebaagbala otoi agbɛnɛ. Because don't forget, kɛji wɔ Kristofoi kɛ wɔhe wɔyeɔ akɛ shi Jesus lɛ, ekɛ ela, e-blood bahere je lɛ mli fɛɛ. Can you imagine? Akɛ mɔ ko kɛ ewala kɛ ela fɛɛ here je lɛ mli fɛɛ. Bo shika fioo ni obaaha, ona, to save your brother, ofeee. Or Jesus lɛ kɔkɔ egbala otoi. Egbala otoi. Or ona negligence nibii ni ekɛba. Egbala mɛi pii asɛɛ, but they don't realize. Obi Nyɔŋmɔ shika, ona, obi Nyɔŋmɔ shika. Ni obi Nyɔŋmɔ shika, Nyɔŋmɔ ha bo shika. Nyɔŋmɔ kɛɛ bo jiemɔ fioo oha onyɛmi ko kɛ efi lɛ. Ofeee no. Nyɔŋmɔ nɔŋŋ ebaahe shika yɛ odɛŋ. Okay. That is why most of the time, obaana mɔ ko ni akɛɛ eyɛ shika waa. Be ni obaana shika fɛɛ eta. Sɛɛnamɔ ko kwraa baaa, because why? Agbala etoi for being negligent. Okay. Well, negligence nibii ni efeɔ efa kpakpa. For example, if you're supposed to worship God, ona, if you're supposed to worship, this is to those who have the faith in religion, those who believe in religion. Ona, be know and they believe akɛ we have to worship God. We have to praise God. If you don't worship God and you don't praise God and yet you claim you have a religion, it is negligence. So what is gonna happen is that bɔ ni ebaaba lɛ ji, obaana akɛ agbɛnɛ oyɛ sɔlemɔ nɔ, okɔ osɔle fɛɛ yaa. Because nɔ ni sɔlemɔ aloo Nyɔŋmɔ jamɔ require of you, ofeee. Naa bɔ ni oya sɔlemɔ, kɛ otee abolɔ hallelujah, praise the Lord ota, kɛ oje kpo kɛ ona onyɛmi lɛ, kɛ ohe mitsɛ lɛ. Ni Nyɔŋmɔ ni bɔ bo ni otee sɔlemɔ, lɛ nɔŋŋ ebɔ onyɛmi lɛ ni eyaaa sɔlemɔ. So if you show disrespect to that your brother thinking akɛ eyaaa sɔlemɔ, bo moŋ ni oyaa sɔlemɔ sane fɛɛ fite. Ona, wɔ negligence lɛ, e affect wɔ in different areas of our life. For example, another example ji, wɔ health aspect lɛ, he ni e affect wɔ ji, naa mɔ ko ni ekwɛ, ebɛ hewalɛ. Etee hospital. Doctor eha lɛ tsofa akɛ ekɔ. Kɛ eshɛ time ni esa ni ekɔ tsofa lɛ, ekɔɔɔ. Enɛ negligence ni. Obaana akɛ tsofa lɛ jɔle shi nɔ, bo ogbo. Nɔ ko egbeee bo. Nɔ ko egbeee bo. Enɛ it amounts to suicide. Ona, negligence lɛ, to be honest, it has so much effect on different areas of our life. Wɔkaka shwɛ. Wɔkaka shwɛ kwraa. Every second of our life, every minute of our life, there is something we need to do. And we must do it. Because it is required of us. The system requires that what is we are supposed to do, we do it at the right time. If you don't do it and you neglect it, or you ignore it, that amounts to negligence. You know, to be honest, if it becomes repeated, regular, and constant, then obviously, one way or the other, I must say, akɛ shi mɔ lɛ need deliverance. Enɛɛmɛi kɛ deliverance ba, because don't forget, one thing we shouldn't forget is that, bei pii ona, Satan has a way. Satan has a way of setting a trap on us, in our life, on our health, on our wealth, on our well-being. Satan has a way of setting a trap. Bɔ ni efeɔ ji, ebaana ofee negligent. Ani abaamɔ bo. Nɔ ko ni esa ni ofee, ofeee at the right time or at the appropriate time. Be ni obaana nakai nii lɛ, be eho. Ekɛ mɛni, ona signs of failure yɛ onibii komɛi amli. Satan eset bo trap, ni obote trap lɛ mli, onilee miigbo onaa. Wɔ negligence lɛ is a trap ni Satan eset eha wɔ daa on regular basis, and if it becomes a habit, then obviously in future, obaana akɛ very soon, obaaneed deliverance. Wɔbaabi akɛ, ah, mi nɔ mi lɛ, miyaaa nɔ. Mi nɔ nibii yaaa nɔ ehaaa mi lɛ. It's because of nɔ ko ni esa ni ofee, ni ofeee. That is an act of negligence. Well, we have to take account of our acts of negligence on daily basis, on monthly basis, on yearly basis. We have to take account of those things. Nibii ni wɔ diɛŋtsɛ wɔfeɔ, ona, ni eyeɔ wɔ awui. Kɛ nibii ni esa ni wɔfee, ni wɔfeee, ni egbala wɔsɛɛ. Ona, enɛ atsɛɔ lɛ negligence. Mɔ ko ni enyiɛ ninamɔ sɛɛ sɔŋŋ, most of the time, we follow wealth, ninamɔ. Everybody in the world now is competing with each other over mɛni, acquiring wealth. Is that true or false? Anɔkwale. Everybody, from the time they are 16 years old to the time they are 70 to 100 years old, is chasing after money, which is wealth. So what is happening is that because we are constantly, regularly chasing after money, we are forgetting about our own health, which is negligence. So you realize that by the time people get money today, they don't have time and the energy to even enjoy the money or the wealth anymore, any longer. Because kɛ obɛ hewalɛ, blɔfo bɔ abɛ ko amɛkɛɛ health is wealth. Health is wealth. Now you are acquiring wealth, chasing after wealth, chasing after money. Now you have the money, but your health is deteriorating. So how are you going to enjoy that money that you suffered for all these years? Ona nɔ ni yeɔ wɔ awui lɛ. We have been forgetful about that thing. Eyeɔ wɔ awui waa, wɔtsumɔ. This time, bei pii, be ni wɔna, kɛ mɔ ko ma shia tamɔ ni esa ni e-enjoy ni ebaka shia mli ni enjoy lɛ moŋ lɛ, be ni ana akɛ mɛni, e-life eta. E-pass out. Kɛ nɔ ni esa ni efee, ehiɛ ekpa nɔ, ejie ejwɛŋmɔ yɛ nɔ, which is negligence. How can you neglect your own health, chasing after wealth. So when you get the wealth and you get the money, where is the health to enjoy that money? This is happening everywhere in the world today. Everywhere you go, people are running after wealth like something. They are chasing after wealth, which is good. But when you chase after wealth and the money, think about your health as well, because it is your health that will enable you to enjoy the wealth that you have acquired. Eat good food, do exercise, think well, think good, think positive, don't think negative. Because negative thinking has so much effect on our heart, the function of our heart. A lot of people have cardiac arrest because of the way they think. People have cardiac arrest because of the way they think. People have mental arrest because of the way they think and the way they do things. It will bend your hand, the way you do things. If it's not right, what is gonna happen? It will bend your mind or it will bend your heart. Or negligence, wɔkakashɛ kwraa. Nɔ ni esa ni ofee right now, kɛ esa ni ofee feemɔ. Nɔ ni esa ni ofee right now, kɛ esa ni ofee, kaafee. Nakai. Nakai. Ona, but negligence will cost us, will cost you more if you don't act now. The negligence, ni efiteɔ, esaaa ni, esaaa ni efiteɔ. Egbalamɔ sɛɛ, ekɛ shwelemɔ baaa. Dabi, ekɛ shwelemɔ baaa. Ekɛ nɔyaa baaa. Nakai. Ekɛ hewalɛ hu baaa. Dabi, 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 dabi. Okay. Mrs. Ruby Ayi kɛɛ, negligence comes in so many ways. For example, a doctor performs an operation and he is supposed to cut the right hand and then goes to cut the left. That's right. That is also termed as negligence. Yes. Ona, because information ni esa ni ona about mɔ condition, ona, o neglect no, or e create gap. Okay. Because instead of you to maybe amputate mɔ ko right hand, o amputate the left hand, which means like onaaa information, accurate information about what is the condition of the person. Ona, well, negligence always creates a gap. And if you don't bridge the gap, you fall into that gap because eventually what's gonna happen, you will not like the results or the outcome. Whatever you're supposed to do now, do it now. Whatever you're not supposed to do now, don't do it now. Doc, wɔkwɛ nɔ ko tamɔ shiatsɛ ni ema tsu ni ele akɛ shi esamflɛ miikpɔ. Shi esamflɛ miikpɔ. Ekɛɛ kɛ ami samflɛ miikpɔ ni esa ni etsɛ kapitafonyo ni abasaa, esaa. Ni nɛkɛ samflɛ nɛɛ baatsotsoro shia hu kɛta be ni samflɛ lɛ diɛŋtsɛ baakpɔ ni ebaaye mɔ ko awui. That's right. Ona, nɛkɛ maji nibii fɛɛ, they are all, miitsɔɔ akɛ shi, acts of negligence. Kɛ okwɛ, for example, the difference between Western countries, ona, European countries, and Africa. Kɛ obaayɔse anɔkwale, and we're going to be honest, jeee nɔ ko gbala wɔsɛɛ in Africa biɛ nɛɛ, negligence. Negligence of duty. Kɛ akɛwo ayɛ. Yes. Kɛ akɛwo ayɛ, ayɛ mɛni efee. Ayɛ lɛ kɛ te shɛ maŋkɛ pɛ fã ee. Bo moŋ oka shi wɔ. Onu mi shishi. Wɔ kɛji bo ole nɔ ni esa ni ofee maŋkɛ, Kristofonyo akɛ ote shi ni ofee all night. And as a Muslim akɛ ofee tahajjud. Ona, wɔ kɛ ofee all night ni ofee tahajjud, be ni ayɛ te shi, bo ote shi. Shi kɛ o neglect nakai time, or nakai duty of waking up at night, ayɛ ebaa win bo. Okay. Doc, wɔkwɛ nɔ ko tamɔ, o mop, wɔkɛɛ lɛ akɛ o mop o shop. Ni ole akɛ shi shikpɔŋ eshaneɔ. No, no o mop pɛ, esa ni okɛ cushion ama shi yɛ jɛmɛ akɛ ekolɛ wet floor. Kɛha ni kɛ mɔ ko miiba, ebaana nakai okadi. That's right. Ni etsɔ jɛ. Shi moŋ, ofee. Ofee. Kɛ mɔ batsɔ ni eshane egbee shi. Kɛ egbee shi, no baa cost you your job. Because at the end of the day, mɔ kɛ egbee shi ekpaa court. Nakai. Ni kɛ atee kɛ atsɛ bo witness. Kɛ akɛtee court, bo, who is the cause of that fall? You are the cause. So when the issue goes to court, meaning you be invited to go to court. And when you go to court, you see what's gonna happen? It will affect your job. Nakai. So instead of you to go to work, you'll be going to court. Or you see what negligence does? Yo. It will affect your life, it will affect your health, and affect your wealth as well. Because eventually, who is gonna give you that salary for not coming to work? Or you see, one action of negligence or performance of negligence, it cost bo job, it cost bo salary, it baa cost bo health, because kɛ obɛ hewalɛ nɔ, mɛni, kɛ obɛ hewalɛ nɔ, obɛ shika, mɛni obaana shika okɛye nii nii. Nakai. Nɛgbɛ obaana shika okɛye atade? Nyɔŋmɔ baana shika ni kɛ obɛ wala okɛye tsofa. Ona act of negligence lɛ, ona nibii sɔŋŋ ni eko-create yɛ life mli. Doc, wɔkwɛ nɔ ko hu tamɔ driverfonyo ni ele akɛ shi he ni ekɛtsɔne ehiɛ, gbɔmɛi ateŋ, aloo mɛi babaoo ji mɛi ni use-ɔ nakai gbɛ. Shi moŋ lɛ kɛ eshɛ he ni moŋ ni sane, mɛi yɔɔ ni sane ena tsuimɔ lɛ, ekɛ overspeed. Exactly. You see, nɔ ni yɔɔ akɛ, negligence can affect the progress and development of nation building. Okay. At the same time, it can affect the development of a family structure. Ona, at the same time, it can destroy institutions. Nakai, eko tamɔ, ekolɛ charity home. Exactly. Ni ole akɛ shi, there should be food enough for mɛi ni yɔɔ jɛmɛ. That's right. Shi moŋ ajie jɔɔmɔ lɛ nɔ. Yeah. Bɛ hɔmɔ ye mɛi yɛ charity home lɛ. Ona. Tamɔ nakai. No, tamɔ nɔ owie. Kɛji oyɛ nitsumɔ ni aha bo policy. Ona. Ni okɛ policy lɛ tsu nii lɛ, it's an act of negligence. Because the policies are there for a reason. Nakai. So if you don't implement those policies, even a lack of implementation of policy is also an act of negligence. How can a nation build up if it has no policies? And even if it has policies, the lack of implementation of those policies cannot help in nation building. Okay. You see, so we have to look at negligence as something that is there to destroy us, you know. It's a pandemic. It's a virus. We have to be careful about that virus, negligence. Look, when COVID-19 came in, ona, emerged, a lot of people were washing their hands and all those things. Constantly, regularly, they were washing their hands. But as soon as COVID-19 disappeared, you just look around and see how many people are not washing their hands anymore. You see, this is an act of negligence. So you see, we shouldn't wait until there's a disaster before we start thinking. Okay. We always have to think before any disaster appears, because so that at least by the time any disaster comes, you are already prepared. Prepared, sure. You see? Doc, yaa nɔ, yaa nɔ. Kɔ, ogbe naa. People want to go to heaven when they die. Like, that is the belief of every Christian, every Muslim, that when I die, I go to heaven. But look, you can imagine if you don't do what you're supposed to do or what you are required to do before going to heaven, can you go to heaven? You can't. Obɛ hegbɛ. And negligence can make you do things that you're not supposed to do. Negligence can make you do things, make you not to do things when you're supposed to do those things. Nibii ni esa ni ofee, negligence baaha ni onyɛɛɛ ofee. Nibii moŋ ni esaaa ni ofeɔ, negligence baaha ni ofee fɛɛ. Okay. Ona akɛ eventually oye oyawu. Nakai, nakai. Namɔ ko ni eyaye shika tsofa. You see, miitao cover all areas of life ni negligence ni affect-ɔ. Oyaye shika tsofa. Ona, ni shika tsofa ni oyaye, aha bo condition, aha bo rules, aha bo regulation yɛ he. Akɛ, enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ esa ni ofee, kɛji otaoɔ shika tsofa. Bianɛ mɛi feɔ. And that is how we have to address it. Ni aha bo condition ata, ni aha bo rule ata akɛ, shika tsofa ni ofeɔ nɛɛ, enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ baaba. Aloo esa ni ofee nɛkɛ kɛ nɛkɛ kusum, ofeee kusum lɛ. Nibii pii happen-ɔ. Bɛ naagba okɛba. Obaana naagba babaoo. Shi Doc, mabi akɛ shi, is there any spiritual connection? Yes, there is a spiritual, because that is why in Yaki Shona, Satan, lɛ hu eyɛ smart waa. Okay. You see, Satan, lɛ hu he's at work. And that is why we have to reason up and wise up. Because Satan is also at work. Nɔ ni efeɔ ji, e-use-ɔ negligence as a trap. Okɛ obote mli ni okaiɔ jɛmɛ. Okaiɔ jɛmɛ, nakai. And if you are not careful, obaafee negligent, and negligence make you become irresponsible. You see what I mean? Nakai. Ebaaha ni agbɛnɛ nɔ ni esa ni ofee, ofeee. Ebaaha ni o-lose o-job. Nakai. Obaa-lose reputation. Obaa-lose o-respect. Obaa-lose o-position. Ona, negligence eha ni mɛi e-lose nibii, obaa-lose o-life kɛ okwɛ naa. Because let me tell you something, eh? Ona ŋmɛnɛ, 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 ŋmɛnɛ. Nibii pii happen in my life mli ni amɛle akɛ e-happen because amɛbɛ spiritual strength. Onu mi shishi? Ojogbaŋŋ. Kɛ obɛ spiritual strength, aloo spiritually obɛ strong lɛ, kɛ mɔ ko tsi bo tsofa, ebaamɔ bo. Kɛ mɔ ko etsɛ bo, ebaamɔ bo. Kɛ mɔ ko jɔɔ bo bad, ebaamɔ bo. Because spiritually obɛ strong. And that is why people go to church. They don't want to neglect their duty of going to church because they know what is gonna happen to them if they don't go to church. They know what is gonna happen to them if they don't worship God. If they don't remember God, they know what is gonna happen to them. That is their faith. That is their belief. So they don't neglect that duty. They go to church regularly. They go to the mosque regularly. They pray regularly. They praise God regularly. Ona, they go to work regularly because they know if they don't go to work and they neglect their duty of going to work, where are they gonna get the money to pay their bills? How many people wake up in the morning and they don't wanna go to work? They don't even want to listen or hear the word, "I'm going to work." No, because they've been tied up with negligence of duty. You see, they've been tied up. Listen to what I'm saying. They've been tied up with the attitude and habit of neglecting their own duties. That is gonna bring progress and development in their lives. Nakai, nakai. And that is why the Englishman says, "Think straight." When you think straight, it means you're avoiding things that will make you become, meaning, negligent. So you see, if you're supposed to cut your fingernails, yeah, and you don't cut your fingernails, that is act of negligence. Because when you eat, agbɛnɛ no olo odaaŋ mli germs kɛ bacteria. Bo diɛŋtsɛ olo bacteria owo odaaŋ mli. Out of the act of negligence. Ona, nɔ ko ni esa ni ofee simply, akɛ kɔ clipper kɛkɛ ni okɛjie owanaa, kpa, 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 ojie owanaa otã. Ojie owanaa lɛ, be nɔ ni owanaa etsa. Ekɛ olo bacteria kɛ nibii owo owanaa, ofɔ odɛŋ hu, bo okɛmiiye nii hu. I mean, you can imagine. What are you doing to yourself? Let me put it this way. Miha different examples. One of the act negligence nɔ ni kɛba. For example, a player, footballer ji bo, you are a striker. Ona, ni aha bo very good pass. Ona, ni aha bo very good pass. Ona akɛ mɔ ko efee free. Ni kɛ oha lɛ pass, ebaanyɛ ewo goal. Shi akɛni bo otaoɔ ni ofee gbɛ, o neglect mɔ. Mɔ ni baanyɛ ewo goal, o neglect lɛ. Agbɛnɛ otee goal lɛ, owo goal lɛ dɔŋŋ. Ona akɛ ofite one goal. One goal lɛ ehaa mɔ 3 points. One goal ehaa mɔ 3 points in football, in soccer. So an act of negligence can make you lose 9 points in soccer. You see? Now, another example is that you are a boxer. Ona, ni o coach ni advise bo akɛ gbɔmɔ nɔ kɛ nɔ, kɛ miikwɛ, ole nɔ ko, kaama tsulɛ, but keep more guard there for 3 minutes. Keep your guard for 3 minutes. And that is what your coach told you. Shi akɛni o neglect, meaning o coach advice lɛ, ona, negligence baana agbɛnɛ, o lose o guard agbɛnɛ, abaayi bo jogbaŋŋ. Bɔ ni o lose fight lɛ. You see? So negligence has many different ways of having adverse effects on our lives, on our health, including our wealth. Why do you think people do charity? Because they know that if they don't do charity, what is gonna happen is that they will not have divine increment in their wealth. Everybody is looking for divine increase on their wealth, on their life, on everything they do. We're asking for divine increase. Nti akɛ Nyɔŋmɔ awo mli aha wɔ. Ona akɛ okɛ mɔ ko shika, nɔ ni okɛɛ Nyɔŋmɔ afata he aha bo. Aloo omale? Anɔkwale. Kɛ okɛ mɔ ko shika, ona, mɔ ko baakɛɛ Nyɔŋmɔ afata he aha bo. Which means akɛ mɔ lɛ ebi divine increase eha bo. Ona bo ni aha bo shika. Nyɔŋmɔ ekɛ bo shika pii. Ni esa ni bo okɛwa mɛi komɛi, ni esa ni okɛwa, owaaa amɛ. Te abaafite ona divine increase? Obɛ ni obaana mɛni, oshika fɛɛ eta. Because mɛni, obɛ blessing yɛ oshika nɔ. Nakai nɔŋŋ ji nɔ fɛɛ nɔ in many, many ways. Wɔ Africans, nyɛhaa wɔhelea shi. Taflatsɛ, nyɛhaa wɔhelea shi waa, because the act of negligence egbala wɔsɛɛ waa diɛŋtsɛ yɛ Africa nɛɛ. The act of negligence. Esa ni ofee nɔ, ole akɛ esa ni ofee, ofeee. Because efee bo taŋ akɛ obaafee. Ewo mli la akɛ obaafee. Bulɛ ni esa ni okɛha mɔ ko, kɛ nakai bulɛ ha lɛ, efee bo taŋ, ah, mɛnɛ namɔ nɛ, mikɛ bulɛ ha mɛnɛ. Shi bo kɛ abu bo osumɔɔ. Enɛ is an act of negligence. Ona obuuu mɔ, bo hu abuuu bo. Ejaakɛ mɛni, o neglect mɔ ko, bo abaa neglect bo. Ona, act of negligence e create problems eha wɔ waa diɛŋtsɛ. Ona environmental sanitation yɛ Africa nɛɛ is becoming a big problem. Kwɛmɔ wɔ gutters, kwɛmɔ wɔ drainages, kwɛmɔ wɔ roads, kwɛmɔ wɔ shia, shia, shia. Nɔ ko akɛ te sanitation yaa nɔ jɛi tɛŋŋ. All because of the act of negligence. Abɛ, asaa maŋ mli, gutter mli fɛɛ wo muji. All this is an act of negligence. Wɔ ekɛ hela baaba. Atsi bɔɔla wo gɔta mli. Atsi bɔɔla wo gɔta mli. Nɔ fɛɛ nɔ fee basaa. You see, it's an act of negligence. And from negligence is building up from the primary level to the secondary level to the advanced level in Africa. And that is why we are not moving forward. Oh, yes. Sure. I have to be honest. Dɔŋŋ mɛni ji consequences lɛ? Consequences lɛ ji agbɛnɛ wɔna akɛ wɔmiikpe sɛɛ sɔŋŋ. Well, definitely, instead of us becoming masters, we become slaves. Yes. Ona, because when you become too negligent, o duty ni esa ni o perform, o perform dɔŋŋ, or you cannot progress, you can't develop. So instead of you to progress, you rather retrogress. Okay. Instead of you to go forward, you go backwards. And that is what is happening to Africa. Ole very well akɛ shi taflatsɛ, naa shika ni o accumulate. Or ni o accumulate shika pɛ, ayɛ mɛi ni esa ni okɛwa. Kɛ owaaa nakai mɛi ni amɛtsumɔ julɛ ni amɛfee. Bo fee. Ona akɛ negligence, ona ni ekɛfee eba. Negligence, ona ni ekɛba. Shika ni esa ni okɛwa mɛi, ni okɛwaaa mɛi. Eba ni amɛbɔi juu, okɛ amɛbɔi juu lɛ, ona, o act of negligence lɛ, ekɛ juu eba. Ona akɛ juu lɛ, in the end, mɛni baaba, abaaju bo nɔ. Abaaju bo nɔ. This is what is happening in Africa. And we must stop it. Let's wake up from the act of negligence into becoming real. Life is about reality. Life is about performing actions of goodness, righteousness. Life is about moving forward and not backwards. From the time you were 6 years old, when you are 60 years old, you can't go back to 6 years again, never. But we're moving forward and not backwards. Well, negligence, nɔ ni efeɔ ji, ehaa ni oyaa sɛɛsɛɛ. Nakai. Oyaa hiɛhiɛ. Nakai. Kɛ obuuu omami lɛ, omami haaa bo jɔɔmɔ. If you don't respect your mom, you're not gonna get the blessings from your mother. And that can affect you in your future development. Yeah. If you don't obey the policies, or you don't act upon the policies of an institution, what's gonna happen is that institution, mɛni baafee, reward ni esa ni eha bo, award ni esa ni eha bo, ahaaa bo. Eventually, mɛni, abaa reject bo. Wɔ system lɛ, nɔ ni e-demand-ɔ. Ona, we must do what the system requires us to do. We are living within a system. The system lɛ, nɔ ni e-demand-ɔ from us. System lɛ, nɔ ni e-require from us. And we have to provide the system what it requires from us. Otherwise, system lɛ, ebaa note no down as an act of negligence. Wɔ jɔɔmɔ ni esa ni ona, duromɔ ni esa ni ona, nɔyaa ni esa ni ona, onaaa, because mɛni, o neglect the important aspect of life. Ofainɛ, efee clear? Ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Wɔ ŋmɛnɛ wɔ topic nɛɛ wɔkashɛ kwraa. Negligence, ehaa ni hela mɔmɔ mɛi pii. Negligence. Esa ni efee nɔ ko ni efeee, ekɛɛ, oo, mami fioo. Ole akɛ omitsɛ miigba bo. Esa ni okwɛ akɛ mitsɛ gbamɔ ni okɔ paracetamol ehiii. Esa ni o-report nakai mitsɛ gbamɔ oha doctor. Shi akɛni oyɛ negligent hewɔ, ota shi aahu ni mitsɛ gbamɔ agbɛnɛ etsɔ nɔ ko kwraa agbɛnɛ. Agbɛnɛ omitsɛ miisha bo. Ona akɛ from primary to secondary level of mɛni, mitsɛ gbamɔ. Be ni obaana etsɔ advanced level. Agbɛnɛ abaaba lɛ akɛ shi jeee paracetamol dɔŋŋ, esa ni agba mitsɛ ni afee lɛ operation. Who caused it? Na you cause am. Exactly. Be ni aya hiɛ be bo lɛ oba sɛɛ. Nakai. Shikome ekoŋŋ, Omashi Radio, Omashi Online TV. Wɔkɛja, oya lɔgɔ. Bɛ wɔnifeemɔ nɔ nɔŋŋ wɔyɔɔ ni ji teemɔ mli sane, hidden secret. Nifeemɔ ko ni wɔkɛhɛleɔ, ni wɔkɛfɛleɔ wɔhe. Doctor Imam Abdullah Sarpong, esa naakpa. Doc, miitao wɔkwɛ akɛ shi, is there any link, aloo any communication between forgetfulness and negligence? Negligence, minaa no as a habit. Negligence is more of a habit. Forgetfulness is more of a disease. Okay. Ona, because forgetfulness, sometimes it comes with aging. Ona, sometimes forgetfulness comes with aging. O follow me? Ona, nɛkɛ condition ko baanyɛ eba lɛ akɛ ofee forgetful, onyɛŋ okpa nɔ ko nɔ. Ona, condition ko baa ni onyɛŋ okpa nɔ ko nɔ. Okɛ akai bo nɔ, ekɛ mɛni, oba back to yourself. Okay. Ona, ona nɛkɛ, wɔkɛɔ lɛ akɛ shi sometimes, wɔnyɛŋ wɔkwɛ no as negligence dabi. Shi hela ko ni kɛ condition ko ni hela ko ona, eba ni onyɛŋ oje ohe nɔ. Ona, ni tsɛ ni onyɛŋ okpa nɔ, shi onyɛŋ oje ohe nɔ, soro nɔ. Soro onyɛŋ okpa nɔ, no soro nɔ. Dani soro akai bo nɔ, si lɛ okpɛlɛɛɛ. Ona, hiɛnɔkpamɔ lɛ enyɛŋ eba. O follow mi? Shi when it becomes repetitive, ona, then it becomes a disease. For example, if you make a mistake continuously, ona, regularly, constantly, it becomes madness. The same mistakes, if you repeat it, you repeat the same mistakes all the time, it becomes madness. Ona, or don't neglect that aspect of making series of mistakes. Ona, but what you should do, look for solutions and corrections. That means, like, you are not being negligent. Ona, but you've been, meaning, you've been creative and productive. So then you can move on. You can move on and move forward. And have success. But if you keep on making the same mistakes, it means you're going around the same circle. No, but Doc, be daa nɛɛ wɔkɛ wɔ ayɛ, ayɛko efee. Ayɛfeko nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Mina ayɛfee. Mrs. Ruby kɛɛ, there is no spiritual connection with what you are saying. No, no. Negligence is negligence. Exactly. All that you have to do is to correct your mistakes and move on. That's right. Mrs. Ruby, I imagine. It's true. Ona, akɛ spiritual aspect, no lɛ, you can't make that clear. Akɛ, you know, because jeee mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ understand akɛ spiritual aspect. But anything we do in life that manifests itself to us has got spiritual connection as well. Sure. Ona point lɛ? Because we go to sleep. That doesn't mean that we've forgotten ourselves. Sleeping is a natural phenomenon. You go to sleep and then you wake up. That doesn't mean like you've forgotten about yourself. O follow mi? Well, kɛji wɔka shi wɔsɔlemɔ nɔ. Ona, then sɔlemɔ ko lɛ, ona, sɔlemɔ ko ni, miitsɔɔ akɛ shi, ehiɛ ka nɔ ko ni efeɔ. Ehiɛ ka he, ele akɛ esa, ete shi leebi esa ni ebɛ, ebɛ. Ona, no ji negligence lɛ. Sɔlemɔ hiɛ kpa nɔ. Aloo hiɛ kpa nii anɔ, sɔlemɔ nɔ. Then sɔlemɔ, esa ni ofee nɔ ko, ni ole akɛ duty ni shi ofeee. No po eyɛ worse po fe ohiɛ kpa nɔ po. No yɛ dangerous waa, no yɛ worse. No hu lɛ, no ji nɔ ni haa mɔ adverse effect lɛ. Because kɛji a interrogate bo ni ana akɛ ohiɛ kpa nɔ, anyɛɛɛ a forgive bo, aloo omale. Anɔkwale. Kɛ ana akɛ oje gbɛ ofee lɛ, no a forgive bo. Ni agbɛnɛ you are breaking the rule. Ona, ni everybody is looking for development. Everybody is looking for progress. Wɔ onyɛŋ ni, anyɛŋ ni aŋmɛ bo gbɛ ni owo omanye ateŋ because you are negligent. No. Obaana akɛ mɛi pii ni they are outcasts, ajie amɛ system lɛ mli because mɛni, amɛbɛ serious. Nakai, nakai. They are negligent. Nɔ ni esa ni efee ni, like, esa ni efee, efeee. Mɛi baakɛɛ, mi efee ni maya, asumɔɔɔ sane. Mishia bii hiɛ sɛɛ, afite nitsumɔ. Kɛ shi ekolɛ bo. Excuses. Oh, yes. Bo mɔdɛŋbɔɔ ni, efa. Ona, sɔlemɔ ko ni mibɔ mɔdɛŋ po, ona. Kɛji obɔ mɔdɛŋ po, obaana akɛ obɔ mɔdɛŋ. Ni ekolɛ omɔdɛŋbɔɔ efa. Fa, okay. Shi nɛɛ, come on. Ekolɛ abɔ mɔdɛŋ aha bo ee. Aha bo shika ni okɛtsu nii. Ona, ni aha bo shika ni okɛtsu nii lɛ, bo aha bo capital. Bo abɔ mɔdɛŋ aha bo. Shi instead ni esa ni oya nitsumɔ oya. Oye shika moŋ. Ona akɛ shika ni oyeɔ, ona, it's an act of negligence. Because mɛni, oshi nitsumɔ oŋmɛ shi ni oye shika. Te obaafee tɛŋŋ oya hiɛ yɛ life mli? Negligent, ona, wɔkana nii lɛ tamɔ, it's a gap yɛ mind lɛ mli. Negligent lɛ create a gap yɛ ojwɛŋmɔ mli. Ni kɛ ofeee active in filling those gaps lɛ, ebaashɛ he ko ebaatsɔ subaŋ. Ni kɛ etsɔ subaŋ pɛ, agbɛnɛ kɛ a select bo. Because there's nothing to justify your inclusion. Ni Imam, ole akɛ shi Doc, ole akɛ kɛ a select bo hu lɛ, jɛmɛ kɛ agbɛnɛ nɔ ko kroko baanyɔ mli, hetsɛ̃. Hetsɛ̃ baabɔ mli, oh, yes. Nyɛ, mɔ nyɛ. Ni mi akɔ mɛnɛ ni ashi mi. Kɛ jɛmɛ a start kutumpɔɔ nɔ ji no. We shouldn't forget akɛ shi yɛ gbɔmɔ adesa ati ona. Some of it very selective. Kɛ wɔmiibɔ nanemɛi. Mɛi komɛi ni they are progressive. Mɛi komɛi they are retrogressive. Sure, sure. Mɔ ko ni esubaŋ haa mɔ yaa nɔ. Nakai. Mɔ ko ni esubaŋ baanyɛ okpe sɛɛ. Nakai. Okɛ obaafee naanyo lɛ, lemɔ ni okɛ obaafee naanyo. Sure, sure. When you're looking for partners, when you're looking for mates, you know, we should be careful who we partnership with. We should be careful who we mate with. Because if you are progressive and you are mating or having a partnership with someone who is retrogressive, you are going two different directions. Nakai. How can you be partners? No po diɛŋtsɛ is an act of negligence. You know your choice and you've chosen the wrong thing. You know your choice, but you chose the wrong thing. It's an act of negligence because you cannot move forward. And this is happening in many relationships today. You know your choice, you know your taste, you know what you're looking for. But o neglect nakai choice lɛ kɛ feeling ni oyɔɔ, kɛ taste lɛ ni awo nɔ kroko. Or anything ni obaana bo ofee. Akɛwooo mɔ ko. Akɛwooo mɔ ko. Don't blame no one. Blame yourself. Ashwaaa mɔ ko. No, no. Who you gonna blame? You gotta blame yourself for being negligent. Sane gbɛ ŋɔɔ. Ona, wɔ bei pii lɛ, nibii ni happen wɔ life mli lɛ, wɔkashwa mɔ ko, wɔ diɛŋtsɛ wɔfeɔ. Ona, ole akɛ shi onukpa ko ta he ko, ni esa ni kɛ nɔ ko afee nɔ ko, o-seek advice from the person. Omami ta shi, opapa ta shi, ni esa ni ofee nɔ ko, esa ni o-seek advice. So kɛ ni etee lɛ, ni oya-seek onaanyo moŋ advice. Asumɔɔɔ onaanyo lɛ, etaooo bo kwraa. So what have you done? An act of negligence lɛ ha ni oshi o-parents, ni oya-follow onaanyo moŋ, ni onaanyo lɛ ye bo awui. Bo diɛŋtsɛ oha. Well, that is it. Nakai. Mrs. Ruby Ayi kɛɛ, when you are under stress, you forget and make mistakes sometimes. Anɔkwale. That is why we need advice. If you need advice and you don't go for that advice, it's an act of negligence. Because if you are stressed up and you are frustrated and you don't look for advice, you'll be more frustrated. Because what is there to guide you? Sure. What is there to direct you? What is there to calm you down? Well, we shouldn't be negligent in any way, in any form. It will create a lot of problems for us. You know it is cold and you're supposed to wear a jacket. You don't want to wear a jacket. It's an act of negligence. What is gonna happen is that cold lɛ baabote omli. Ekɛtsɔ hela eha bo. Nakai. So who caused it? Na you cause am. Exactly. Don't blame no one. Ashwaaa mɔ ko. Kashwa yɛ ko. Ashwaaa yɛ ko. Shwa bo diɛŋtsɛ oya kɛ. Question, ofee smart fe ayɛ. Ono ofee smart fe ayɛ, ni ayɛ fee smart fe bo, ebaana bo. Aloo jeee nakai? Nakai, nakai. Exactly. Shi Doc, kɛ wɔkwɛ negligence lɛ, do we have a common type? Nɔ ko kome kroko ni wɔbaakɛɛ akɛ shi enɛ lɛ. Ah, kɛ ote shi, esa ni oshɛ odamɔ, oshɛ odamɔ, but it's an act of negligence. Ɛhɛɛ. Oho, onyɔnyɔ wafite. Onu shishi. No, ekwɛ, onyɔnyɔ efee, onyɔnyɔ edecay, onyɔnyɔ fɛɛ ewo muji. Ayɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ hydrogen, the liquid one. Ona, hydrogen solution lɛ. Kɛ okɛshɛ onyɔnyɔ, efeɔ fine, efeɔ white, e-brighten lɛ. Ni ona shika mɔ lɛ, no ayɛ kelewele. Wɔ kele. Ni sane po nɛ. Ni esa ni ona shika mɔ lɛ, no ayɛ kelewele. Kelewele, yeah. Ni esa ni mɛni, oyɛ hydrogen ni okɛshɛ onyɔnyɔ lɛ, no ayɛ kelewele. Wɔ onyɔnyɔ nɛɛ baahi lɛ yi. Wɔ negligent lɛ, nɔ ni efeɔ nɛ. Ona, act of negligence. Eha ni oshi hydrogen solution moŋ, no oyɛ kelewele moŋ. Wɔ the more ni oyeɔ kelewele lɛ, the more ni onyɔnyɔ efiteɔ. Kɛ ohe hydrogen solution, obaagbe fulani onyɔnyɔ mli kɛ oGamɛi mli fɛɛ. Ni obaawo ohiɛ damɔ shi fine. Obaagbe nɔ kɛ ota kelewele lɛ, obaana ota lɛ kɛ hewalɛ. Jeee be ni okpe kelewele lɛ, onyɔnyɔ hu wɔ ohe. So, what are you doing to yourself? Doc, negligence, is there any principle? Well, the only principle to negligence is that you stop being negligent. Okay. And be smart, period. Okay, okay. Just be smart. You see, sometimes the word smart may be misinterpreted, the word smartness. We have a smartphone today. Today we have a smartphone. So smartness, it's not about juu kɛ nibii, dabi. Smartness, tsɔɔ akɛ shi, you got to be intelligent. You act now when you're supposed to act, and act at the appropriate time. Do the right thing at the right time. Nakai, nakai. O follow me? Ojogbaŋŋ. That is being smart. Whatever you're supposed to display, display it at the right time and appropriate time. That is smartness. But you're supposed to do something and you don't do it, and you've been negligent, you don't call that smartness. That is a failure. Yeah, you're supposed to score a goal instantly for this crowd to say, "Hey, we scored a goal." Everybody will be happy. And what happened that minute, that minute what you're supposed to do, you don't do it. Will you get that goal? No way. No way. Bɛ kukwlaa bɛ. Well, negligence on a second instance nɛkɛ, second delay, bibioo nɛkɛ, a minute delay of negligence, ebaanyɛ cost nibii pii. Nakai, nakai. Doc, oyiwaladɔŋŋ. Ehe akɛ, be fɛɛ be wɔbaakai wɔhe. Bibii, bibii, bibii ni haa ni wɔkpeɔ sɛɛ yɛ wala shihilɛ mli. Shi fɛɛ sɛɛ, Nuŋtsɔ ji mɔ ni esa ni daa nɛɛ wɔtsɛ wɔfo kɛtsɛ lɛ, ni enyɛ ni, mɛni, e-direct wɔ. Ni bɛ Nuŋtsɔ ni bata biɛ ni, miyɔɔ yɛ mɔ nɛɛ fɛɛ. Nakai. Wɔkɛ obɔ mi tse, obɔ Nuŋtsɔ akɛ, obɔ Nuŋtsɔ toi. Aloo jeee nakai? Ah, no, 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 it's an act of negligence. Ɛhɛɛ. Mɔ ko ena deka, efee studio. O follow me? Ojogbaŋŋ. Eha mi nitsumɔ. Akɛ obaatsu nɔ ko yɛ biɛ ni obɔ okɛwa mɛi. Kɛji miba, mɛni mifee? Negligence ni. Ebaa cost mi, ebaa cost lɛ mɔ ni efee nii lɛ. Lɛ mɔ ni efee studio lɛ. At the same time, ebaa cost mɛi ni view program lɛ. Anɔkwale. Ona point lɛ. Bo mɔ ni bo ni aha bo nɛkɛ advice nɛɛ, kɛji o work on it lɛ, onu mishishi. Ebaa face namɔ abo. But if you neglect that kind of advice ni aha bo lɛ, obaashɛ ko akɛ, ah, Mikɛɛ bo akɛ, akɛɛ mi nɔ ko nɛkɛ, no mli it's too late. It's too late lɛɛlɛŋ. Doc, ofainɛ onaagbee wiemɔ, ni wɔkɛ wɔnifeemɔ. Minaagbee wiemɔ ji, kɛji lɛɛlɛŋ wɔmiitao wɔya hiɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ mli lɛ, esa ni wɔkwɛ akɛ shi hiŋmɛi kɛ hiŋmɛi kɛ hiŋmɛi wɔfeɔ negligent yɛ. Mɔ fɛɛ mɔ le, individually, mɔ fɛɛ mɔ le nɔ ni mli ni eyɔɔ. Ona, wɔ he fɛɛ nɔ ole akɛ oyɛ negligent yɛ jɛmɛ. Wɔha so many examples of negligence. Or by now lɛ, mɔ fɛɛ mɔ esa ni enu negligence lɛ shishi. Ona, nɔ ni esa ni ofee, ni okɛwa nɔ ko nɔyaa, aloo okɛwa mɔ ko miishɛɛnamɔ, aloo bo diɛŋtsɛ omiishɛɛnamɔ, aloo bo diɛŋtsɛ onɔyaa, aloo bo diɛŋtsɛ o progress kɛ o development ni ofee, no ji negligence lɛ, ni ebaa cost bo very soon. Or, we have to, bɔ ni wɔ take account of shika ni wɔyɔɔ yɛ bank, kɛ wɔmɔmɔ mli kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, esa ni wɔkwɛ akɛ, hiŋmɛi ji ni wɔfeɔ negligent yɛ, ni efeɔ shigbeemɔ ehaa wɔ. Kɔ kɛ yoo yɛ, for example, maha bo example kome ni no afee more clear. For example, ni yoo nɛɛ, otao okɛ lɛ afɔ bi. Aloo bo nuu nɛɛ, otao okɛ yoo afɔ bi. Aloo bo yoo, otao okɛ nuu afɔ bi. Ona. Ni esa ni oha yoo lɛ miishɛɛ. Aloo bo nuu lɛ, bo yoo lɛ, bo esa ni oha nuu lɛ miishɛɛ. Ni ha nyɛ miishɛɛ, shi be moŋ sɔŋŋ nyɛbiɔ, nɛgbɛ bi lɛ baajɛ eba? Eyɛ gbeyei. Wɔ, nyɛ neglect-ɔ nyɛhe lɛ, ona, nyɛha nyɛ miishɛɛ. Nɔ ni e-create-ɔ ji, e-create gap ko. Nakai gap lɛ nyɛbaagbe mli, be ni nyɛ relationship lɛ efite. Nakai. Bi lɛ hu baaa. Yoo, Doc. Nɔ ni owie lɛ, nyɔŋma shishiishi ni. Nyɔŋma shishiishi. Wɔ take account of different things ni wɔfeɔ negligent yɛ nakai nii lɛ mli. Yoo, Doc. Ni e-cause wɔ progress kɛ development in life, in health, and in wealth. Oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo daa ni. Amen, Nyɔŋmɔ ajɔɔ wɔ fɛɛ. Eha bo nilee ni eteke nɔ, ni okɛ wɔ abaja yɛ Omashi lɛ nɔ, ni ji yɛ teemɔ mli sane nifeemɔ nɔ. Amen. Shwane nɛɛ wɔbaaba omanye kɛjɛ wɔtsɛ ni ji Nii Gɔnti Ajɔ, Atukpai Maŋtsɛ, kɛ anyɛ amanyɛ ni ji Naa Odi Adenku klɛŋklɛŋ mɔ. Agbɛnɛ wɔ Mrs Ruby, wɔbi efee bi, wɔmiitao wɔshi. Wɔbaada mɔ fɛɛ mɔ shi ni ekɛ wɔ baye be lɛ yɛ Omashi lɛ nɔ. Wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Ŋmɛnɛ wɔkwɛ, aloo ti ni wɔkwɛ ji, wɔkwɛ nii ni esa ni ofee, ni ole akɛ esa ni ofee, ni ofeee. Ekɛ nɔyaa baaa, ekɛ shwelemɔ baaa, shi moŋ lɛ, egbalaa adesa sɛɛ. Ekɛ sɛɛ mli lɛ, otee oshwa yoomo ko ni eta he ko, ni eleee he ko. Shi kome ekoŋŋ, Omashi Radio, wɔkɛɛ ja oya lɔgɔ. Migbɛi ji Nii Tetteh Lartey. Biɛ ji he ni wɔkɛ wɔnifeemɔ baawa. Ni wɔbaakwɛ ni wɔda wɔ sponsors lɛ shi, ni ji The Gym Bar and Restaurant. Agbɛnɛ lɛ hu Jenny's Pizza. Ekɛ Chɛmpɛ oo Chɛmpɛ, kɛ Mastermind Multimedia Concept, kɛ The Gym Boxing and Fitness Gym. Agbɛnɛ lɛ hu shi kome ekoŋŋ dani maya, maha mi diɛŋtsɛ mibra ni ji Ernest Anson. Happy, happy belated birthday.